Babasit ang negosyante iti Cordillera ken Kaaruba, probinsya Terion, na ipayan gundaway nga agbirok ita panawen iti krisis babaan iti Montañosa Summer Fair 2026. Abaligi ani siyangkat iti Provincial Plaza iti Mountain Province. Daytoy ti report. Naragsak abing bisita ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. iti Montañosa Summer Fair 2026 iti Provincial Plaza kaspa ng suporta na kadagiti exhibitor ken local entrepreneur. Nabara isuna pinasangbay dagiti exhibitor ang naragsakan iti parkailaylayon iti aktibidad kasungbat iti kiddaw na. Thank you for extending. How is business? It's good, sir. Thank you very much for extending your stay here. Kastamot a kinatungtong ti gobernador dagiti exhibitor ken local entrepreneur ken imparik na iti commitment na apan ang tulong iti nasawa sektor. Tampok iti summer fair dagiti local product kas dagiti woven items and handicrafts. Handcrafted furniture, gift items and decors, ken locally processed foods and delicacies. The food is good? Yes, of course. Do you enjoy? Yes. Yes. Will you come back for more, Ma'am Judy? More na more. Dumanon iti innam apulo a local exhibitors manipod iti Mountain Province, Kalinga, Ifugao ken Benguet, karaman dagiti probinsya iti Ilocos Region, ti pimaset iti aktibidad. Ti summer fair ket naglepas iti Domingo.